Tem como apagar a luz ali, será, por favor? Não, é para lá, ó. Não deixa de... Desculpa, gente.
Monet must have some data. Lord Gray, is it true about Monet? Moore's wrote into his bedchamber and killed him. More than liability. Maybe you. Maybe me. Doesn't matter. I'm serious, Robert. So am I! William Wallace held 50 men. 50 African women. 100 men. Before the fort. Cut through the men. Moses through the men. Um beijo a todos, eu amo muito vocês. Tchau, tchau.